Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũema kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkinyĩĩte mũno, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa amũika kũlw'a nduuthĩ mbũmbanĩonĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Township, ũla wĩ Kĩthimanĩ, Kalonzo nĩweethĩwa aumanĩa vanene mbũlĩli ila syeethĩwa iivithũkĩa na kũvalany'a ũmbano wa Linda Mwananchi kũũya Homa Bay. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũndi ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na mũnini wake Francis Mwangangi. Susan Kavilie na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Kĩthimanĩ, ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩweethĩwa amũtũla mũtĩ President William Ruto, aimũweta ta wĩna ũtongoi ũte mwaĩlu na mũno kũtuma mbũlĩli silue nduuthĩ mbũmbanonĩ. We all knew you were going to exercise excessive power. The whole country knew. So you've just there paid goons, piga mawe, umiza, usikubali. You cannot do that. That's not democracy. But I'm amending the word goons to militias. Kumbuka, Askofu, wengine wetu tulisema hakuna haja kupeleka vijana wetu Haiti. Huko Haiti wamefunzwa mambo ya goons, not our security men, no, waliowatuma kule. Bwana William Ruto, I advise you very strongly to stop the rundown on our country. Because what has happened today in Homa Bay is clearly not acceptable. Ũneeni wa Kalonzo nĩweethĩwa wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wake Francis Mwangangi. Hii maneno ya goonism katika nchi ya Kenya ni mbaya sana. Saa hii nimekuwa nikikuja, nimeona watu wanaweka mawe kwa barabara na wamebeba mapanga na shoka. This is a brother fighting a brother, a sister fighting a sister. I am asking the president, take charge. The security agents should take charge. Hii maneno yote inaendelea Kenya iishe. Ni wewe uko saa hii. Na wewe ulisema Kenya itamwaga damu tena. Kwa nini uache Kenya ifike mpaka hapo? Sisi tumesema mkija Machakos, sisi hatuna shida. Our His Excellency is a peaceful person. Mtakuja muombe kura zenu na muende. Sisi hatutawafungia, lakini na nyinyi tusisikie mahali mumeshika His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. I'm speaking about the goonism. We had some people varied from our neighbors here in Thika. And we are it not for the intervention of the governor, who was not in the case, but I think the MCA spoke to her. We saved someone who was beaten. The reason is just attempting and hiring his views about the project. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwamũkatha mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa ũtongoi mũseo, aiweta kavindanĩ kala wasumbĩkĩte kũyaĩthĩwa na thĩna wa mbũlĩli. Uhuru Kenyatta is the fourth president of the Republic of Kenya. Ni lazima apatiwe hii heshima. And mimi mwenyewe nimesema, if Ruto unashambulia Uhuru kwa sababu ni chair wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, nimemshauri aondoke hiyo nafasi so that you don't throw mud unnecessarily at Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ana sifa dunia nzima. Wewe Bwana Ruto, sifa yako ni hafifu kidogo sana. Umaarufu, hata ka eneo hili letu la Afrika Mashariki, umaarufu umepunguza. Ikiwa amekataa asemi kuwa chairman wa Vision 2030, ya nini umlazimishe Vision 2060? Kuma vaa kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church, ũla wĩ Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.